Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжьи раамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. 39 шықәса ҳазну амчыбжь азы аԥсуа телехәаԥшра раԥхьаӡа акәны аефир ахь ианҭыҵыз амш азгәарҭон. Ателехәаԥшра раԥхьатәи шьаҿақәа ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Ҳаамҭазтәи аԥсуа телехәаԥшра ахаҿра, ишԥашьақәгылоу есыҽнытәи аԥсҭазаара, аекран анҭыҵтәи ахҭысқәа. Ателехәаԥшра адиректор хада Роланд Бганба ҳаиҿцәажәараҿ дырзааҭгылеит ателехәаԥшҩы изыԥшу аҿыцрақәеи егьырҭ ахырхарҭақәеи. Убасгьы рацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Иахьа амш аҩбатәи азбжазы усутә визитла Аԥсны даҭааит Ареспублика Науру ахада Барон Вака. Иара анапхгара ззиуа аделегациа аилазаараҿы иҟоуп апарламент адепутат, агәабзиарахьчареи аҵарадырреи рминистр Чармин Скотти, анапынҵа ҷыдақәа рзы ареспублика ахада иабжьгаҩ Милтон Дюби, иеиду амилаҭқәа рхеидкылаҿы иҟоу Ареспублика Науру еснагьтәи ахаҭарнак Марлен Моузеси. Наурутәи аделегациа аофициалтә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны иахьа аҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа реиԥылара мҩаԥысит. Уважаемый господин президент, мы рады вас видеть в Абхазии. Отношения Науру и Абхазии складываются с периода 2009 года. За этот период было ряд рабочих визитов делегации Республики Науру. И сегодня есть возможность с вами переговорить по тем вопросам, которые будут иметь интенсивное развитие в наших отношениях. Добро пожаловать. So welcome once again. To stand by its friendship. Позвольте поблагодарить вас за тёплые слова и сказать, что Науру остаётся приверженной тем тёплым отношениям, которые были установлены с Республикой Абхазия, и тем дружественным отношениям, которые сегодня есть между нашими странами. Мы близко к сердцу воспринимаем все те события, которые происходят в Абхазии, и мы также признаём определённые вызовы, которые стоят перед вашей республикой, и мы готовы оказывать поддержку всем тем начинаниям и чаяниям, которые связаны с развитием дальнейших всех ваших мыслей и идей. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбамҭа инақәыршәан, Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарра иахьаҵанакуа изакәанымкәа идыргылаз асасааирҭа арбгара иалагеит. Ари аус рнапы иануп аусӡбарҭа аӡбамҭа анагӡаҩцәа. Адокументқәа рымаӡамызт еиқәыршәаны, ара аргылара ҟалаӡом, ари заповедная зона ҳәа ишьҭоуп. Аргылара ҟалаӡом, шәаанышәкыл. Иқәгатәуп, иаанышәкыл. Аха ирзеилымкааӡеит, нас аӡбарҭақәа рахь. Актәи инстанциа, аҩбатәи инстанциа, ахԥатәи инстанциа идәықәырҵеит, иӡбын, иқәгатәуп ҳәа. Хыхь зыӡбахә ҳәаз азҵаара иазкын мышқәак раԥхьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг. Атәыла ахада иҳәеит, ҳаԥхьаҟагьы азакәан еилазго аусӡбарҭақәа ирыдыркыло аӡбамҭақәа инарықәыршәаны ишахьырхәхо. Иазгәеиҭеит, азакәан зегьы ирзеиԥшны амч шамоу. Ҳара ҳәынҭқарра хәыҷуп. Аиаша азыҳәан, еибадыруа ҳауп зегьы, аха уи иаанагаӡом азакәан ҳақәымныҟәароуп ҳәа. Аԥхьаӡа инаркны аҳәамҭақәа иҟаҵаз, изаҳаз ҟалеит, иацныҟәаз ҟалеит. Измаҳаз, иацымныҟәаз, иаҭах ҳаԥсуа ҵас ишаҵанакуа ала ҳазнеит. Уи, аиаша азыҳәан, атехника надыргылан, иҟәыбаса инышьҭаҵан, даргьы ирмыхәо, аҳәынҭқаррагьы иамыхәо иҟаҵазар ауан. Аха азакәан уи аҩыза аҳәомызт, аха ираҳҭеит аҭагылазаашьа, иԥымҽкәан, иҟәыбаса ишьҭаҵамкәан, аԥхьаҟа џьара ҭыԥк ылхны ироуртә иҟалозар, рхы иадырхәартә дара абарҭ аргыларатә маҭәахәқәа ирымаз. Уаҟа уажәы азҵаара аҟны иааушьҭыз аҟны, аҳәынҭқарратә харџьала ҳәа. Аҳәынҭқарра ахарџьала ари аҩыза аҭагылазаашьа есымшагьы ҳзыԥҵаӡом. Иара иахьагьы аҳәынҭқарра ахарџьала акәӡам. Рызегьы ақьаадқәа еиқәыршәаны, ишахәҭоу ала, дара ироуртә, иахыршәаартә еиԥш, иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа шаԥаҳҵо рдыруазароуп. Даҽакала азнеишьа ыҟаӡам. Аахыҵ Уаԥстәылатәи Ареспубликаҿы имҩаԥысит адемократиеи ажәларқәа рзинқәеи рзы ауаажәларратә еилазаара иалоу аҳәынҭқаррақәа рпарламентбжьаратә ассамблеиа ахеилак 12-тәи аилатәареи апарламентбжьаратә ассамблеиа аабатәи апленартә еилатәареи. Уи рхы аладырхәит Аԥсни Приднестровиатәи Молдавиатәи Ареспубликеи Аахыҵ Уаԥстәылеи рдепутатцәа. Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуеит Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Левон Галустиан. Ҳазну амчыбжь азы рзанааҭтә ныҳәа азгәарҭеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Аԥсуа милициа 96 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә еизара мҩаԥган аминистрра ахыбраҿы. Иара иалахәын атәыла ахадара. Ҳазну амчыбжь азы 100 шықәса ахыҵит Октиабртәи ареволиуциа. Ари ахҭыс раԥхьатәи шьаҿахеит Аԥсны Асовет мчра ашьақәыргылараҟны. Убарҭ аамҭақәа рзы аԥсуа жәлар ираԥхьагылаз рҿахәы зҳәоз иреиуан Нестор Лакоба, Ефрем Ешба, Николаи Ақырҭаа уҳәа егьырҭгьы. Арҭ ашықәсқәа илахьынҵа ӡбаганы иҟалеит аԥсуа жәлар рзы. Абри иалацәажәон ҳҭоурыхҭҵааҩцәагьы ари амчыбжь азы. Ахатәы ҳәынҭқарра аргылара азин ҳамоуп ҳәа излашьақәҳарӷәӷәоз асовет ҳәынҭқарра ахаан иҳамаз азакәанқәа рылоуп. Асовет ҳәынҭқарраҿы аҵыхәтәантәи 1990 шықәса, 91 шықәса рзы ирыдыркылаз азакәанқәа рылоуп ишышьақәҳарӷәӷәа ҳара Қырҭтәыла ҳаламкәа, ҳхатәы закәанла ҳхатә ҳәынҭқарра ҳамазар азин ҳамоуп ҳәа. Ари атема иазкын амчыбжь азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аполитологиеи асоциологиеи ркафедраҿы имҩаԥысыз анаукатә-теориатә конференциагьы. Уи аҟны астудентцәа Октиабртәи ареволиуциа иазкыз еиуеиԥшым ажәахәқәа аздырхиеит. 1917 шықәсазы ЦК РСДРП реилатәараҿы еиҿкаау иҟоу ақәылазы рҽеиқәдыршәоит. Ақәылара амҩаԥгараз еиҿкаан аамҭалатәи ареволиуциатә хеилак. Уи иалахәын Сталин, Свердлов, Бубнов, Дзержински, Урицки уҳәа убас иҵегьы. Ақәылара аҽазырхиаразы Ленин ЦК РСДРП Петроградтәи аибашьра револиуциатә хеилак еицхыраан имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аусурақәа. Аҳҭнықалақь аҿы еиҿыркаауеит, насгьы бџьарла еибырҭоит арҟаԥшь агәыԥқәа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ааԥхьарала Санкт-Петербургтәи амедицинатә академиа ахаҭарнакцәа ҳтәыла аҳақьымцәа рзанааҭтә дыррақәа рышьҭыхразы акурсқәа мҩаԥыргеит ари амчыбжь азы. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа рҵакы дазааҭгылеит ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Аполлон Гәыргәлиа. Абри аҳақьымцәа ҳара ҳзанааҭ злаҟоу ала, аҳақьым акурсқәа рахь дымцозаргьы, есҽны иара ихы аус адиулозароуп, изанааҭ аганахьала. Иахьа интернет ҳәа ыҟоуп, ашәҟәқәа ирхашҭуа иалагеит, аха зегь акоуп, информациа иоуазароуп ирзанааҭ аганахьала иҿыцу иҟоу. Убри аҟынтәи, нас, ацаны ара акурсқәа рахь ишьҭра, иахьа аҳәаанырцәоуп ҳа ҳзын Урыстәылаҟа рышьҭра, уаҟа афинанс аганахьала ахарџь рацәаны иаҭахуп. Убри аҟынтәи ҳара ҳгәабзиарахьчара министрреи Урыстәылатәи министрреи аиқәшаҳаҭхара ирыбжьарҵаз, убри иналаҵаны абас еиԥш иҟоу аконференциақәа мҩаԥаҳгоит. Џьоукы рдыррақәа реизырҳара ианаҿу аамҭазы, даҽа шьоукы рдыррақәа апрактикаҿы рхы иадырхәоит. Афон Ҿыц ақалақьтә хәышәтәырҭаҿы аԥҵара 2 инаркны 17-нӡа ақалақь ауааԥсыра ргәабзиара зеиԥшроу азы агәаҭарақәа мҩаԥысуеит хәыда-ԥсада. Ажәлар ргәы иахәаны иҟоуп абри аҩыза ахьымҩаԥысуа, ргәабзиара гәарҭар рҭахуп. Иара ҩымчыбжьа иҳамоуп аамҭа. Сгәы иаанагоит, убри аамҭа иалакны зегьы гәаҳҭоит ҳәа. Амчыбжь азы иалаҳкааз ахҭыс. Аԥҵара 6 рзы аԥсуа телехәаԥшра иахыҵит 31 шықәса. Ари қәра ду имаҷу аҳәара уадаҩуп, аха 1978 шықәсазы иҟалаз ахҭыс ҳҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы ҵакыс иамаз зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруеит. Раԥхьатәи аефир, раԥхьатәи ажәабжьқәа, урҭ зырхиоз аусзуҩцәа, ателехәаԥшра раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. 1978 шықәса аԥҵарамза 6 ауха аԥсуа жәлар ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын аефир ахь ацәырҵра. 19 сааҭ рзы ателербагақәа ирнылеит аҳҭнықалақь Аҟәа асахьа, анаҩс игеит зегьы еицырдыруа ашәа «Шәнеибац». Хәлыбзиақәа, аефираҿ аԥсуа телехәаԥшра. Амилаҭтә телехәаԥшра аԥҵара ари аԥсуа жәлар шықәсы рацәалатәи рықәԥара иалыцшәоуп. Ари аус ахыҵхырҭаҿы игылаз ауаа акыр ауадаҩрақәа ириааиуан, рҭакԥхықәра дуи рпатриотизми иабзоураны. Аԥсуа жәлар ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын ртелехәаԥшра аартра. Уи аусзуҩцәа раԥхьатәи апрограмма ҩаӡара ҳаракыла амҩаԥгаразы ирылшоз зегь ҟарҵон. Раԥхьатәи апрограмма асценари аус адырулон акыр мызқәа рыҩныҵҟа. Аҭыхрақәа рышьҭахь аматериалқәа амонтаж Қарҭҟа иганы иҟарҵон. Раԥхьатәи адикторцәа Леонид Хышбеи Кама Џьапуа-иԥҳаи ракәын. Анаҩс аефир ахь ицәырҵит Емма Адлеиԥҳа, Рауф Чепиа, Зураб Аргәын. Раԥхьатәи ашықәсазы аԥсуа телехәаԥшра аефир ахь ицәырҵуан мчыбжьык ахь ҩынтә, 15-15 минуҭ. Усҟан ателехәаԥшра еиҳабыс даман Шамиль Хәсеин-иԥа Ԥлиа, адырраҭарақәа редакторс Рауль Лашәриа, арежиссиор хадас Гәырам Амқәаб. Ателехәаԥшраҿы аус зуаз рзанааҭқәа еиуеиԥшымызт. Гәырам Амқәаб ида хықәкыла ателехәаԥшра атәы здыруаз ыҟамызт, аха зегьы еидгылан уск иаҿын. Арахь ателевидение ҳарҭангьы, ус ҳзымургьы уигь ԥхашьаран. Арахь аҟаҵара ицәгьан, арахь атехника ыҟамызт. Зны-зынла абри акиноплионка иҭаҳхуаз аеропорт аҟны иганы, Қарҭ иахьӡызи проявить ҟаҵаны, нас даҽа рейск анаауаз иацҵаны иаашьҭуагьы ус агәаҟрақәа рацәаны иаман. Гьаргь Ламиа ателехәаԥшра анаадырт инаркны телеоператорс аус иуан. Астудиа данааҩнала, илаԥш иҵашәоз ируакхеит иахьа уажәраанӡагьы ахархәара змоу иара икамера зықәгылаз ашьапы. Иуадаҩын аусура, аха ҳхықәкы анагӡара ҳалҳаршар акәын, иҳәоит иара. Усҟантәи акамерақәа хьанҭан цәгьала, иара аштатив ҳәа иҟоу ашьапқәа уажәыгьы ишәымоуп, ара акы, уи ашьапы аасҭа иара иахагылаз акамера иаҳагьы ихьанҭан. Нас уи еимыҵуан, иара еимыхны хазы нас хҩык-ԥшьҩык шьҭырхыр акәын, ус узышьҭыхӡомызт. Нас уа усҟан иҟаӡамызт редактор ма, режиссиор ма, техникагьы ҳәа, зегь ҳаидгыланы, ҳаицхырааны, ус акәын, зны-зынла ианҳаршозгьы ыҟан. 1978 шықәса, нанҳәа мзазы иааган еиҭаҵуаз ателехәаԥшратә станциа. Иара убасгьы Урыстәыла егьырҭ ақалақьқәа рҟынтәи атехника. Ателехәаԥшра маҷ-маҷк аҽеиднакылон, ҳәарада, аефир ахь ицоз ахылаԥшра аман. Раԥхьатәи адырраҭара аефир ахь ианцәырҵ, ақырҭцәа аҿагылеит аԥсышәала мацара ицәажәоз адырраҭарақәа ателехәаԥшрала арбара, аха урҭ рхықәкы рзынамыгӡеит. Мчыбжьык хынтә ҳанҭыҵуаз ыҟан, егьи сааҭыбжак, убри сааҭыбжак азыҟаҵара амчыбжь зегьы уадхалон, избан акәзар, нас апартиа ыҟан, аиҳабыра ыҟан, урҭ ирҳәоз наугӡар акәын, нас араионқәа быжьба, Егры инаркны Ԥсоунӡа зҳәаз еиԥш, иахьа аефир ахь иушьҭозар, асааҭыбжактәи ажәабжь ҿыцқәа рҟны уа араионқәа рызегьы урбар акәын. Нас аполитика ыҟан, уа ақәҵарақәа рыдыркылон, аԥҟарақәа рыдыркылон, акомпартиа иаднакылаз, егьи асовет еиҳабыра иҟарҵаз, абарҭ зегьы анурԥшыр акәын ателехәаԥшраҟны. Иҳәатәуп, еиҭаҵуа ателехәаԥшратә станциа Аԥсныҟа ианааргоз ауадаҩрақәа рацәаны ишырԥылаз. Уи Аҟәанӡа имнаӡарц азы аҽазыжәарақәа рацәаны иҟаҵан. Ирыманы ишаауаз Шәача уааӡаанӡа ибжьысит амашьына, амотор. Инаганы идыргылан, Шәачатәи ателехәаԥшра ацхыраара ҟарҵон. Ауха иахьгылаз акапот аартны ус игылан. Ашьыжь ҳангыла, ашьыжь ҳанааԥш, амца, иахьӡу алҩа аума аҟан. Ҳнеины ҳахәаԥшызар, хлитрак зкуа абензин ҭаҭәаны, атряпка ҭаҵаны, амца ркны иаҵадыргылеит. Ишакәхалакгьы, еиҭаҵуа ателехәаԥшратә станциа Аԥсныҟа иааган. Уи иазыԥшыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷмызт. Аплощадь аҿы ажәлар ԥшын. Ишԥарыдыркылеи? О, уи ҳәашьа амам. Ажәлар гәырӷьон. Абри аплощадь аҿы еизеит ажәлар. Абри зегьы иазыԥшны игылан, шьҭа ҳшааиуаз рдыруан азыҳәан. Раԥхьатәи адекорациеи аекран ахь ицәырҵуаз асахьеи знапы иҵазкыз дыруаӡәкуп асахьаҭыхҩы Павел Амиџьба. Иара иҳәоит урҭ ашықәсқәа даҽакы ишрыламҩашьо, иидыз аҭакԥхықәра шыҳаракыз. Еиқәыршәатәын аԥсуа телехәаԥшра ҳәа иара ахаҿы аԥсуара иазкны, аԥсуара иадҳәаланы иақәнаго атитр ҳәа иашьҭоуп убри аԥшаара. Ари нас Гәырам Амқәаб ицхыраарала даара акыргьы ҳазхәыцит, даара акыргьы аескизқәа ҟаҳҵеит, ахадаратә анбанқәа ааи Т. Павел Амиџьба игәалашәоит атитрқәа рыҟаҵараан акәамаҵамарақәа шацыз атәы. Усҟан акомпиутерқәагьы ыҟаӡамызт, убри зегьы абӷьыц шкәакәаҿы тушла, перола иҩтәын. Иахьа адырраҭараҿ дыҟоуп, абригь, абригь, абригь ҳәа нҵаны. Нас уи зегьы акамераҿы абас апапитр ҳәа ыҟоуп, иладыргыланы акамера иагон. Акамера иагон, апипитр ҳәа изышьҭаз аӡә дадгылазар акәын, ианыҭнахлак, ани каршәын даҽак шьҭихыр акәын. Маҷ-маҷк ателехәаԥшра аусура аҽарҭбаауан, рхыԥхьаӡарагьы иацлон адырраҭарақәа аззырхиоз ажурналистцәа, аоператорцәа, арежиссиорцәа, амонтажҟаҵаҩцәа. Еиҵагылеит ззанааҭ иазҟазаз аколлектив. Аусураҿы ирԥылоз ауадаҩрақәа ириааиртә алшара рынаҭон рзанааҭ ахь ирымаз абзиабареи ирзыԥшыз ахәаԥшцәа рҿаԥхьа ирыдыз аҭакԥхықәреи. Аибашьра ашықәсқәа раан акәзар, ахәыҷы инаиркны абырг иҟынӡа ажәабжьқәа рҭыҵра иазыԥшын. Уаҟа дара иаадырԥшуан мрагылареи мраҭашәареи афронтқәа рҿы иҟаз аҭагылазаашьа. Ҳаибашьцәа рхырӷәӷәарҭақәа рҟынтәи анҵамҭақәа аздырхион ҳжурналистцәа. Дара усҟан рнапы иҵаргаз хәы змаӡам нҵамҭақәоуп. Иҟоуп уи зыԥсы ахҭнызҵазгьы. Аибашьра ианалага, нас аҷкәын усҟан иаҳа ҳқәыԥшқәан, абџьар ҳкып афронт ахь ҳәагьы ус ҳгәы иҭан, аха иара Владислав Григори-иԥа Арӡынба, Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы, дааҳаԥхьан усҟан абас ҳжакьақәагьы аушьҭны ҳаан, ну, дагьҳалабжьеит, дагьҳацәҳаит, иҳәеит, уаҩҵас шәҽеиҿкаан шәшыҟашәҵа, иҳәеит, еибашьуа уаагьы ҟалоит, иҳәеит, аха ари ҳара ҳзыҳәан зегь раасҭа ихадоу информациатә каналуп, иҳәеит, шәара шәус зынӡа даҽакуп, иҳәеит. Убыс ишыҟазгьы ҳа ҳҩызцәа аибашьра ицаз ыҟоуп, аибашьра иалгаз, иалҵыз ыҟоуп, аиааира амш иахьӡаз урҭ зегьы. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы иуадаҩын ҿыц аусура ахацыркра, иблын ателерадиоеилахәыра ахыбра, иаларҵыз аматериалқәагьы маҷым, аха иагьа ус иҟазаргьы, ҩаԥхьа иалыршахьеит ҩнаҭацыԥхьаӡа аԥсуа жәабжьқәа раҳартә аҟаҵара. Фатима Гергеԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Саида Гәыхаа, ҷыдала алкаақәа рзы. Аамҭа цон, ателехәаԥшра аҽаԥсахуан, рҽырыԥсахуан аусзуҩцәа, анапхгаҩцәа. Досу ирыман рхатә ԥҟарақәа, акы ацырҵон, акы агдырхон. Ҳаамҭазы ателехәаԥшра аусураҿы ихадоу азнеишьақәеи аредакциатә политика амҩаԥгашьеи дрылацәажәоит ателерадиоеилахәыра адиректор хада Роланд Бганба. Ҩышықәсеи бжаки рыҩныҵҟа ҳтелехәаԥшра анапхгара зныкымкәа аҽаԥсахит. Ԥшьымз ҵуеит Аԥсуа телерадиоеилахәыра адиректор хадас шәамоуижьҭеи шәара, аха убри аан иазгәаҭатәуп ателехәаԥшраҿы шәара шәуаҩ ҿыцӡам, уажәаԥхьагьы аус жәуан. Хымԥада ишәымазҭгьы акәхап шәхатә идеиақәа, ателехәаԥшра ахаҿра аиӷьтәразы иаҭаху аилкаара, убри маҷк шәалацәажәар ҳҭахын. Ателехәаԥшра аидеиақәа ианцәырҵ иахьа иацы акәӡам, 2005 шықәсазы КВН Иреиҳаӡоу алига ҳанаиааи, иҳаман еиуеиԥшым ааԥхьарақәа Урыстәыла аканалқәа рахь, аха сҩызцәеи сареи убыс иҳаӡбеит Аԥсныҟа аара ҳтелехәаԥшра ашьҭыхра азыҳәан. Аха иҟан уи рҩыза аҭагылазаашьа, ҳидеиақәа аанҳажьырц акәхеит. Усҟан шәахьымхәӡеи Урыстәылатәи ателеканал аҿы аусура шәахьаанымгылоз? Санахьхәызгьы ыҟан, аха знык иаҳаӡбаз ӡбан. Аха ирымҳәо, улахь иану зегь ҟалоит ҳәа, 2014 шықәсазы сҩызцәеи сареи ара аусура ҳалагеит. Хышықәса иналагӡан ҳара иҳаман алшара аԥсуа телехәаԥшра аусура ҭаҳҵартә еиԥш. Нас шәыҭҵаарақәа ирылҵшәахеи? Раԥхьа иргыланы акадрқәа рыпроблема, атехникатә ҭагылазаашьа уҳәа апроблемақәа рацәоуп, урҭ зегьы еидҳәалоуп. Иахьа ателехәаԥшраҿы аус руеит 180-ҩык инарзынаԥшуа. Ҳәарада, ариаҟара ауаа аус ахьыруа, ателехәаԥшра аҩаӡара ашьҭыхра аресурс маҷӡам, аха ицәырҵуеит даҽа зҵаарак, апрофессионализм ҳәа изышьҭоу. Зегь акоуп, апроект ҿыцқәа ианеиҿаҳкаауа, ҳрышьҭалароуп ателехәаԥшра анҭыҵ иҟоу ауаа. Уи иаанаго ҳусзуҩцәа зышьцылахьоу акоуп, аха аамҭа ԥхьаҟа ицоит, уи ҳацныҟәалароуп. Роланд Анатоли-иԥа, нас ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аԥсахразы иҟаҵатәуи, шәгәанала? Зегь раԥхьаӡа анорматив база ԥсахтәуп. Иаҳҳәап, урыс бызшәала иуҳәозар, должностные инструкции ҳәа зышьҭоу адокумент еиҿкааны иҳамаӡам. Иахьа уажәраанӡа аусзуҩцәа аҵыхәтәанынӡа иреилыркааӡам рнапы иану аусқәа, урысшәала иуҳәозар, должностные обязанности ҳәа зырҳәо адокумент. Абри ала аусура ҳалагеит. Аиуристцәа иахьа аус рыдырулоит абарҭ адокументқәа. Рус ианалгалак, ҳусзуҩцәа ирыдаҳгалоит арҭ аинструкциақәа. Уи анаҩс, 2018 шықәса инаркны рнапы аҵарҩырц акәхеит трудовой договор ҳәа зышьҭоу аџьатә еиқәшаҳаҭра. Ажәакала, ашықәс ҿыц инаркны аԥҟара ҿыцқәа рахь ҳаисуеит. Уи адагьы арҿыцра ҳаҿуп акадрқәа рбаза, аиқәшаҳаҭрақәа зегьы еиҭарҿыцхоит. Уи уаҵәтәи амш. Иахьатәи ателехәаԥшра аԥсҭазаашьа зеиԥшроуи аекран аҿы ижәбо ихиоу аматериал иацу аџьабааи ртәы Асида Малиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Анаҩс ҳаиҭазыхынҳәуеит ателехәаԥшра аиҳабы иҿцәажәара. Ажурналистцәа, ажәабжьқәа рредакциа аредакторцәа, аоператорцәа, ихиоу аматериал аефир ахь изышьҭуа, амашьына рныҟәцаҩцәа уҳәа, шьыжьнаҵы аусурахь иццакуа рацәаҩуп. Ажәабжьқәа раҩжьра аредакторцәа ҟазшьас ирымам. Шьыжьнаҵы аредакциаҿы аус зуа изԥхьагәаҭоу ахҭысқәа рҭыхрақәа аныҟалои иахьыҟалои, урҭ ҵакыс ирымоуи рылацәажәоит. Иара убасгьы аредакторцәеи акорреспондентцәеи ирымоу азгәаҭақәа рыла асоциалтә, аекономикатә, ауаажәларратә темақәа уҳәа аус адыруларц рҽазыркуеит. Аинформациатә редактор хада Аида Базԥҳа хаҭала дазааҭгылоит анҵамҭа ҷыда зду акорреспондентцәа ишьҭырхраны иҟоу атема. Аефир ахь ирласны азырхиара шақәнагоу усгьы еилкаауп, аха иаҭахыми уи анҵамҭа аинтерес аҵаны аҟаҵара? Иҳәатәуп ажәабжьқәа рредакциаҿы аԥсуа ҭыжьымҭа даара ишгәцарааркуа. Ишдыру еиԥш, ателехәаԥшра абызшәа аҿиараҿы ицхыраагӡа дууп. Аԥсуа телехәаԥшра ажәабжьқәа рҿы, иара амшеикәшараҿы аус зуа аԥсуа корреспондентцәа рхыԥхьаӡара уҳәозар, 8-ҩык, 10-ҩык иреиҳаӡам. Убарҭ зегьы ԥсуала ихәыцуа, аԥсышәала аҩра мацарамкәа ԥсуала ахәыцра рылшоит. Акызаҵәык уадаҩрас иҳамоу абри анҵамҭа интервиу ҳәа ҳзышьҭоу аныҟауҵо, убысҟан ауадаҩрақәа ҳазцәырҵуеит. Еиҳараӡак амаҵурауаа рҿы. Аԥсшәа здыруа ыҟоуп, иззымдыруа ыҟоуп, абри проблема дуны иҳамоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы ажурналистцәа аԥсышәалагьы урысшәалагьы анҵамҭақәа еиқәдыршәоит, аха уи амчи аамҭа рацәеи аҭахуп. Ирццакны зегь реихьыгӡара зылшогьы рацәаҩым, уи аԥышәа иацааиуеит. Заҟантә иҟалахьеи аефир ҳанагхо, ҳанахьымӡо, аҭыхрақәа рҟынтәи игәианны ҳанаауа, минуҭк раҟара аефир аҭыҵра анаанхо, усҟан иаҳхаҳго ҳара ҳауп издыруа, абри аӡыршы ҳҭыршьызшәа ҳаадәылҵуеит амонтажникқәа рҟынтәи. Беслан, уусқәа шԥацои, абанӡанеихьоу акрузку? Макьана. Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла ҳәа аефир ахь ицәырҵуа ашьыжьтәи адырраҭара аредакциаҿы астандартқәа ирыхәаԥшуам, креативла иазнеиуеит русура. Аамҭалатәи рстудиа ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь ииагоуп, уи аамҭазы аԥсуа телехәаԥшра ахыбраҿы шьыжьбзиа рзы астудиа ҿыц еиқәдыршәоит. Макьаназ уаҟа аремонттә усурақәа ирҿуп. Студиа ҿыц ахаҭа ҟалоит, нас дара ҿыц ииагарц иахьаҳҭахугьы уаҩҵас ирҭбаан хәыҷык, алшара ҳауртә еиԥш акамерагьы анахара, нас уи акәамаҵамақәа амоуп. Убри аҟнытә, уажәазы аремонт ахыркәшарахь ахы хоуп, акагь ҳагӡам. Нас мызкы аҟара ҳагар ҟалап аремонт ахыркәшара азыҳәан. Фатима Гергиаԥҳа ажурналист иҟазшьа бзиақәа змоу дреиуоуп. Оперативла аус азнеирадагьы ишьҭылхуа атемахь азҿлымҳара алырԥшуеит. Ажәабжьқәа рредакциаҿы аус зуа ҳколлега атематикатә ҭыжьымҭа алкаақәа рзы иҟалҵаз анҵамҭа ҳтелехәаԥшра аҭоурых иазкуп. Даара аинтерес зҵоу ауаа срыҿцәажәеит. Сгәы иаанагоит, иара ишахәҭоу еиԥш асиужет ааҵарагьы сылшап ҳәа. Сгәыӷуеит, ателехәаԥшцәа ирзымдыруа иҿыцу ҳәа акгьы ҳамҳәаргьы, аха дара афырхацәа, дара убарҭ иуадаҩыз аамҭақәа рзы аԥсуа жәлар рыҩнаҭақәа ателербагаҿ акны аԥсуа телехәаԥшра цәырҵит, ԥсышәала рыҩнаҭақәа рҿы ицәажәартә аҟаҵара зылшаз. Насыԥ дууп сара сзы иахьа абас еиԥш иҟоу ауаа срыҿцәажәартә аҭагылазаашьа ахьсоуз. Ари астудиа аҭоурых ателехәаԥшра аҭоурых еиԥшгьы акыр ибеиоуп. Арантәоуп аԥсуа телехәаԥшра аефир ахь иҭыҵуа ишалагаз. Уажәтәи аамҭазы араҟа еиқәыршәоу аграфик нақәыршәаны иҭарыҩуеит еиуеиԥшым адырраҭарақәа. Астудиаҿы аҭыхрақәа шцо рыблаҵарақәа рыла иацклаԥшуеит арежиссиорцәа. Дара роуп араҟа, ишырҳәо еиԥш, амаа зку. Шәыҽшәырхиа зегьы, ҳалагоит аҭаҩра. Шәыхиоума? Аоператорцәа шәыхиоума? Иауҳашьҭып, ҳалагап. Арежиссиор Заира Бегәаԥҳа ателехәаԥшрахьы аусура ҳәа дышқәыԥшыз дааит. Араҟа шаҟа ԥсшьарам, шаҟа ныҳәа зхызгахьоу сгәалашәом, лҳәоит лафуа. Зусура бзиа ибаны иазнеиуа дреиуоуп ҳрежиссиор. Уажә закә дырраҭароу иҭажәуа? Иҟоу-иану, адырраҭара ҭаҳҩуеит. Ари астудиа аҟынтәи ишьаша ицо аефирқәа ҟаҳҵоит. Уажә ҳалагоит ҿыц иҭагьы аҟаҵара. Иҭаҳҩуеит анарха змоу адырраҭара. Ну, адырраҭара дуқәа зегьы абри астудиа аҟынтәоуп ишҭаҳҩуа. Ну, зны-зынла сара иҭазҩуеит, зны-зынла егьырҭ сҩызцәа, сколлегацәа иҭарҩуеит. Сара, иахьа сара иҭазҩуеит абри адырраҭара. Иаархәаны афильм автор ҳәа рҽанҵаны ицоит. Ҳнеир ҟалома? Амонтажҟаҵарҭақәа рҿгьы аусура еилашуеит. Ажурналист Екатерина Бебиаԥҳаи амонтажҟаҵаҩ Есма Кәыҵниаԥҳаи иаарласны аефир аҿ ҳтелехәаԥшцәа идырбахо аочерк аус адырулоит. Иван Николаи-иԥа Саӡба ҳәа дыҟан, дҵарауаҩын, Аԥсны дшаԥсазтәыз рҵаҩын, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны алекциақәа дрыԥхьон, математикын. Аԥсуа математикцәагьы ирацәаҩны иҳамаӡам. Абри изкны иара 80 шықәса ихыҵуеит. Иара иԥсҭазаара далҵит 2008 шықәса рзы, изкны афильм ҟаҳҵоит, ателефильм. Аус еицызуа иазгәарҭоит аколлективтә еизыҟазаашьеи аилибакаареи шракәу аусеицура зырманшәало. Иазгәаҭатәуп монтажҟаҵаҩцәас иҟоу зегьы ари азанааҭ рхала ишьҭыркааз шакәу. Ҳтәылаҿы иара џьаргьы иддырҵаӡом, аха зхала амонтажҟаҵара зылшаз ирылшоит русура есааира аиӷьтәра, рԥышәа азырҳара. Амала хазы иҳәатәуп иара убас аԥсуа телехәаԥшра аоператорцәагьы рхала ишышьҭыркааз, рнапы злаку аус. Уи мариоушәа збо рзы иҳәатәуп аоператор иусура акәамаҵама рацәа шацу. Аԥсуа телехәаԥшра аефир шьақәзыргыло ажәабжьқәа атематика редакциақәа рҿы иааиԥмырҟьаӡакәа ажурналистцәа рбаҩхатәра рхы иархәон, рымч иамеигӡакәа аус руеит. Жәаҳәарада, лассы-лассы иҟалалоит ажурналистцәеи аоператорцәеи анеизымхо, аҭыхтәқәа анырацәоу. Атехникатә ҭагылазаашьа акәзар, уигьы еиӷьзар цәгьамызт ҳәа рҳәоит аусзуҩцәа. Иҿыцу атехника ыҟазаргьы, аефир ахаҭабзиара аиӷьтәразы иҟаҵатәу рацәоуп. Убас шакәугьы, згәы казмыжьуа арҿиаратә коллектив русура иацәхьаҵӡом. Ҳазҭагылоу ашықәс азы ихацыркын иҿыцу адырраҭарақәа, иҟоуп аефир ахь ицәырҵхьоу реиԥш ааигәа ижәбараны иҟоугьы. Иаарласны иҟало апроект абри ауп, «Ажәа рхәмар» иаарласны иҟалароуп. Ефир аҿы ицақәо ажәа апроектқәа. Нас «Шьышьнани», «Аԥсышәала шәцәажәала», уи проект ҿыцуп уажәы, бызшәатә проект. Даҽакгьы ҟалоит, «Аман», «Аман» ахьӡуп апроект. Абас ала, нас, ҳтелехәаԥшцәа ргәы иахәаша, ргәы зырлахҿыхша адырраҭарақәа ҳзыҟаҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убасгьы иҳәатәуп Гәдоуҭеи Очамчыреи Тҟәарчали ишыҟоу ателехәаԥшра апунктқәа. Алиас Қәырсаиа, Есмаҭ Шьакаиа, Енвер Арџьениа урҭ ақалақьқәеи ақыҭақәеи руааԥсыра рыԥсҭазаашьа рҭыхымҭақәа рҿы ирзааҭгылоит. Абасала, ателехәаԥшра ҳазҭагылоу аамҭазтәи аԥсҭазаашьа беиоуп, угәы иахәаша, апроблемақәа шмаҷымгьы, ақәҿиарақәа есааира еиҳахоит. Асида Малиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, ҷыдала алкаақәа рзы. Ишьақәгылахьеит агәаанагара аҳәынҭқарратә телеканал аиҳабыра рҿахәы мацара аҳәоит ҳәа. Шәышԥахәаԥшуеи ас еиԥш иҟоу агәаанагара шәара? Уи сара сақәшаҳаҭӡам. Ателехәаԥшра хымԥада аҳәынҭқарра аполитика иахәҭакуп, аха уи иаанагом ара даҽа гәаанагарак ҟалашьа амам ҳәа. Ҳара еиуеиԥшым агәаанагарақәа ҳрызҿлымҳауп, аха убригьы ҳәаақәак рымоуп, форматк иҭагӡаны иҟазароуп. Избан акәзар, иахьатәи аамҭа иаҳнарбоит ишҳагу аполитикатә еицәажәаратә культура. Шьоукы ирҳәалоит ҳара иаҳзасны иҟаҵатәу, иарбатәу ҳарҳәоит ҳәа. Сара ара сыҟанаҵ, иҳарбаша, иҟаҳҵаша ҳара иҳаӡбоит, ҳредакциатә политика инақәыршәаны. Даҽа гәаанагарак. Иахьатәи аамҭазы аԥсуа телехәаԥшра иахәаԥшуа аиҳабыратәи абиԥареи ақыҭауааи роуп ҳәа агәаанагара шьақәгылахьеит, шәара иахышәҳәаауазеи ари? Ганкахьала сахьақәшаҳаҭу ыҟоуп, избанзар, иахьатәи аамҭазы еиуеиԥшым ателехәаԥшцәа рҭахрақәа ҳзынамыгӡозар, ателехәаԥшра аинтерес амаӡам. Ара иҟазароуп еиуеиԥшым ажанрқәа. Раԥхьа иргыланы ателехәаԥшрахьы ихьаршҭуп аҿар, уи азы иаԥҵалатәуп аинтерес зҵоу апроектқәа. Даҽа хьаа зцу зҵаарак. Шәышԥазнеиуа абызшәатә политика аԥсуа телехәаԥшраҿы? Сара ателехәаԥшра аиҳабыс санарҭоз, шьоукы-шьоукы ргәы иаанагон аԥсуа бызшәа ателехәаԥшраҿы аҵыхәтәа ԥҵәеит ҳәа. Сара схаҭа аурыс школ ауп сзылгаз, сбызшәа ишысҭаху схы исзамырхәазаргьы, сгәы азыбылуеит. Иахьа ԥсышәала сахьцәажәогьы ҽырбашак акәӡам, исҭахуп ҳбызшәа ҿиаларц. Ателехәаԥшраҿгьы анаҩсгьы аԥыжәара зауа аԥсуа проектқәа роуп. Зегь раасҭа актуалра зцу азҵаара. Аԥсуа телехәаԥшра 8 инаркны 5-нӡа аефир аҿы иҟазартә еиԥш алшара ҳауама? Ҳара насгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы идыруа усуп, ҳаефир еиҳагьы имаҷхеит, икьаҿхеит, изыхҟьазеи ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа? Аефир зкьаҿхаз ҳтелехәаԥшцәа зныкымкәан ирыдаҳгало архивтә материалқәа маҷ-маҷ раҟәыхра ҳахьалагаз ауп. Избанзар, архив арбарагьы иамоуп ахатә ԥҟаррақәа. Арҭ аматериалқәа арыцхәқәа ирыдҳәалазароуп. 8 инаркны 5-аанӡа аефир ахь ацәырҵра атәы ҳҳәозар, ара иҟоуп еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, ауаҩытәыҩсатә ресурс, атехникатә ресурс. Уи аганахьала ҳаԥсыҽуп. Ҳусзуҩцәа рдыррақәа реизырҳаразы ҳгәы иҭоуп аспециалистцәа раагара. Сгәыӷуеит, уи алҵшәа бзиақәа аанарԥшып ҳәа. Ҳаргьы ҳгәыӷуеит, избанзар аусураҿы алҵшәа бзиақәа зыбзоуроу еиҳараӡакгьы адырра ҿыцқәа рырҳара ауп. Хымԥада, ҳдыррақәеи ҳалшарақәеи анеицылалак, ҳтелехәаԥшцәа злаҳаргәырӷьаша есааира иацлалоит. Ҳаиҿцәажәара анаҩс, Аԥсуа телерадио илахәыра ахантәаҩы Роланд Бганба ҳамҩахигеит ателехәаԥшра астудиа ду ахь. Ҳахәаԥшцәа рзы еиҭеиҳәеит ари астудиа иахьатәи ҳалшарақәеи ҳаԥхьаҟа иазԥхьагәаҭоу аҿыцрақәеи ртәы. Абра ҳахьгылоу ҳастудиа заҵәоуп, абра иҭаҳхуеит ишиашоу ицо аефирқәа, егьырҭ еиуеиԥшым адырраҭарақәагьы, ижәбоит, абра зегьы еилагылоуп. Убри аҟнытә иҳаӡбеит ҳастудиа ҳарҭбаарц, избанзар, иаҳҭахым убрахь идәылаҳгоит, нас иҳауеит алшара ишаҳҭаху аҭыхразы. Абри иаҳбо акамерақәа ателехәаԥшра раԥхьа аусура ианалага инаркны аус зуа акамерақәа роуп, хымԥада атехника аганахьгьы аԥсахрақәа алагалатәуп. Шьҭа иҟоума ус еиԥш алшара, акыр шәгәы иҭоума? Уи ус шәахымыччан, арҭ акамерақәа рус ҟарҵахьеит, инарыгӡахьеит, аха, ҳәарада, иԥсахтәуп. Ҳаргьы агәыӷра ҳамоуп абра атехника еилагылоу ҳастудиаҿы ишыҳаԥсахуа. Аҿыц ҳауроуп, избанзар, шьҭа аамҭа даҽакоуп, атехника ԥхьаҟа ицеит, ҳаргьы иахьатәи аамҭа ҳацныҟәароуп. 39, арҭ ашықәсқәа ирылагӡан ҳтелехәаԥшра иалшоз аасҭа еиҵаны иҟанаҵеит ҳәа згәы иаанаго шәыҟазаргьы ҟалап. Аха ишәхашәмыршҭын, ателехәаԥшра иалшеит зегь раасҭа ихадоу, 39 шықәса рыҩныҵҟа хатәы бызшәала ацәажәара. Сгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа аҿиара шазыԥшу. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара ҳалкаақәа. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.